Club Junta. Muli bwanji abale nonse kwina kulikonse kumene muli. Lero ndi pa Friday limene lili 5 December 2025. Usiku umene mati 12 am ndinalandira uthenga kuchokera kwa comrade wankulu Mpile Banda akuti zikuoneka kuti munthu wankulu Samaria Mulera Khungwa mpinga njira mwino wake wa banki imene yalesa mazuwa zoti simapanga za chinyengo iyayi FDH. Munthu wankulu witu wabwera mchiganizo kunena kuti iyayi Malawi, ife ngati dziko tinkakwanisa kutumiza anthu 250 kuunga kumakanya mu upstairs kumeneko ku America kukalandira ma allowance, koma zona ife zingativute Amalawi tosefe ndithu mabwana ni mabwana kuti thupi la malemu Esau Black Mamba Kanyenda mzimu wake use mumtendere likakanike mpaka na kufika ku Malawi kuno. Ine zinandikhuza atu nditamva masiku apitawa kunena kuti akuti malemuwa ayikidwa konko, ndena malemba masamba mchezo mu akuti zifukwa zimene zapangisa kuti malemuwa ayikidwe konko ku Manchester City ku amatchula zifukwa zawo kumeneko kuti afike kuno plus achibale kuti abwere kuno nzovuta. Koma ine muntima mundati inu ife ngati tinakwanisa Amalawi anthu akudya chiteze nkutumiza anthu 250 kuunga, tikalephere munthu amene anatenga flag ya dziko lino mpaka na kukafika nayo ku Russia, ulo mulunguyo zingamkondwerese. Ndiye ngati zili zoona ndipo ndikhulupirira kuti nzoona adi, chifukwa amatikhulupirira ngakhale musanaone. Mulungutu aonjezere taimusi pa chuma chanu inu ampinga njira a Thompson mpinga njira, chifukwa ndikamangoti ampinga njira muzaona ngati ampinga njira ake ajawo, koma ndi a Thompson mpinga njira amene tikuwayamikirawa. Mulungu akuoneni mwapaderadera, akupaseni moyo wautali, chuma chanu achiteteze komanso chichuluke kuposa mmene chilili panopa. Ena atu anaba ndalama zochuluka kukasunga maiko akunja, anangolemba pa ujeni pa masamba mchezo pakuti ati from the office of ati office of former chani bwa mpini ndani ati kaya chani uko chakwera ati akupanga ati condolence. Inu munthu ndalama phi, kodi muti muzazikazijere kuti ndalamazi abale kulephera kwasangalasa kwa Malawi kuti munthu wankulu a former president anena kuti iwo paokha salolera kuti maliro amene ayikidwe uko, ndipo iwo apanga chothekera kuti maliro abwere kuno. Inu simukapangeko zimenezo. Amuthalikatu anatenga chuma chawo china cha nthumba mwawo kuthandizira chimanga kuti chibwere m'Malawi muno. Inu ndalamazo mufuna muzakazije kuti kumene mufuna muzakazijere inu. Mbali ndisiye ndidumpe ndibwere ndi nkhani ina imene ndabwera nayo. Maactivist ochuluka wiki imeneyi anandituma kuti countryman inu mwakhala mukutiyimirira muzambiri, tayesesani mwimbe foni mwapaderadera mwayamikire mayi Jenasa pa mtima wawo umene akuonesa upanda matukutuku, mwauze kuti apitirire moyo umenewu. Koma chifukwa chonena kuti ndilibe namba yawo ndafika mpaka nadzulo ndikukumbutsidwa. Ndiziwa Amalawi ambiri ondikonda ndi ondikhulupirira
ine ndifuna ntapereka congratulation ameneyu kuchokera pakamwa pangapa kutinso amene anditumawo amve mumtima kukoma. Ndikuziwa inu Amalawi mundipasa namba yawo kuti ndiauze pakamwa pangapa kuti mayi, moyo umene mukupanga othandiza amphawi, moyo umene mukupanga opanda matukutuku, ndi moyo umene Amalawi amauziwa, ndi moyo umene Amalawi amakondwa nawo. Kudeko munakhala ena apapa bwezi muli matukutuku kumanena kuti APM anachoka incharge ndinu, koma inu muli chete kuthandiza anthu pa ground. Mulungu akuyang'anireni amayi inu, akutetezeni. Ndikuziwa namba yawo anthu munditumizira ku inbox kuti ma activist aziwe kuti munthu amene anamtuma uja uthenga wafikiza. China chimene ndikufuna kuyamika, ndikufuna tu ndiyamike alomwe anzanga amene mwatukwanidwa 6 years yonseyi. Munakhala ena munakanena kuti mbwiyanu watenga boma, bwezi matukutuku ali phwi, koma mapanga discipline imene ine yandisangalatsa ndi imene ine ikundikonda, kuti okamba aja asoweza okamba. Pamene ena ali bize kutenga ndalama kumapasa ma activist kuti azipeka nkhani zonyoza mabwana ena muchipanimo, ife tuti kuziziwa kuteko mbozi zathu zikazakwiya siku naka Malawi tizauza kuti pa nthawi imene tili mbomayi ena malo molongosola zinthu mwabwinobwino akutenga ndalama kumapasa ma activist azitukwana anthu ena nduna zina momo. Ndikuyamikeni inu alomwe anzanga kuti moyo umene mukuonesa apawo ndi umene ife tikufuna kuti muziupanga. Musaonese matukutuku kuti chifukwa choti mbwiyanu anatenga boma iya. Mwatukwanidwa nthawi yayitali koma simunavumbuluke mmatukutuku. Pitirizani moyo umene ndi umene tikufuna kuti omanga Japan mundiloleso Amalawi ndiyamikireso ma activist. Ntchito imene munayigwira ndakhala ndikuyamikira ma activist ineyo Malawi muno, koma sinamvepo ineyo kuyamikira kuchokera ulo kwa nduna ulo kwa munthu wina ake wankulu, kuyamikira ulo pakamwa pokha kungwayamikira ma activist kuti ama activist inu munagwira ntchito yotamandika powaziwitsa Amalawi za ubwino wa profesa, ubwino wa DPP ndi kuyipa kwa achakwera. Chifukwa ku DPP uku anthu ankaopa kulankhula mabwana, musandipangise kukumba zazana, koma ma activist ndi amene tidayima. Anthu akuopa kumangidwa nkumawuza Amalawi mitu yawa ma activist atayika panjanji kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera uyu musazamvotere ndipo ndiwokupha. Koma Malawi chilowera anthu mboma ine sinamve pakamwa pangapa statement yongoyamikira ulo pakamwa pokha kunena kuti ma activist zikomo kwambiri ntchito munayigwira. Ine sinamve mpaka na lero. Olo kungonena kuti get together ya ma activist tangobwerani tizamwe fantayu ndi banziri. Ntchito imene munagwira ija ndiyotamandika. Mulungu akutanini si ndalama zokhatu zimene munthu zingasangalase, even mawu okha pakamwa ungonena kuti ma activist inu zikomo kwambiri ntchito munayigwira. Activist yakhoza kumva kukoma kwambiri mu mtima. Tinayankhulidwa ife kunena kuti ma activist ndi anthu osauka, inu mukufuna chuma. Activist weniweni Malawi munomo ndi osauka, koma activist amene si activist weniweni
sosaukayi chifukwa amalandira ndalama kwa atsogoleri kuti azinyoza atsogoleri ena, ndiye ndalama amakhala nazo. Koma activist weniweni amene amayima pachoona pa Yehova ndi osauka, chifukwa ngati ine sinalandirepo ndalama kuchokera kwa munthu wina ake kuti ukambe zakuti zachakuti, ayi ndi kuti Mulungu adzandilanda nzeru zanga ndi zangolankhulano zanga tsopano zanga zakumuzi kwathu. Koma kuti mzimu ukhale ndiwe ngati activist weniweni uwauze anthu choona, sukuyenera kutengapo mbali polandira swahala kuti unyoze ena ayi. Nde ine ndikupemphani adindo, musadikiretu APM kuti azapange thank you ma activist, chifukwa APM sazayimaso. Musakhale mmatukutuku kuzipasa nokha upresident wa 2030. Mulungu akusisani chifukwa Mulungu amadana ndi munthu ozikweza yekha. Komanso ma activist so akhoza kuzakusisani muntengomo mukuzikweza nokhamo, ma activist akhoza kuzakusisamoni chifukwa activist ali ngati nzozo ukauponda umanunkha. Ndiye ma activistiwa musayiwalire dala. APM ma activist ena osakuwaziwa inuyo, koma adindo unu ndi amene mukuwaziwa. Musazamfune activist pa nthawi ya mavuto akusogolo kwayi. Mufuneni panopa pamene taoloka nkufika sidya lina. Olopakamwa pokha pa nsonkhano tinaona DPP mukupanga thank you ma voters Central Region for voting DPP kuti ibwere mboma ndi Professor Peter Arthur Mutharika kuti alamulire ziko. Koma simunakambepo pa nsonkhano kunena kuti zikomo kwambiri ma activist pogwira ntchito mophatikizana ndi anthuwa kuwauza anthu zoona pa Malawi pano. Ayi, akuluakulu zikomo ekha wapakamwa amaposa ndalama. Mawu okha ongoti zikomo thank you amaposa ndalama. Zizakhala zochititsa manyazi kuzamva kuti APM waitana ma activist kukapanga nawo get together nkhumaliro. Inuyo mulipompo mitu ngati akalulu koma mukufuna udindo umene wa 2030. Muganizepo bwinobwino pamepopo, muganizepo bwinobwino. Ndikunenanso mobwereza kunena kuti thank you amaposa munthu kumpasa chuma. Komaliza ndibwerezeso, Mulungu aonjezere pamene ampinga njira achose kuti esauka nyenda malemu mzimu awose mumtendere azayikidwe kwawo kuno kunkhotakota. Sikuti soti sikumvani mukuchuluka nzeru ati apangise kuti abwere kuno ndi abwanawo. Inu ndi abwa mpina apaderadera muzati yayi timwike pa Chichiri Stadium ali nkwawotu. Muzakanganirana ayikidwe pa Chiwembe. Inu munali kuti apa Chiwembero.